Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2023 ning, July 26 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, gasat gala shiga, Sumbwi Yang Laja Bum mare makau kaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat woi byin ai shiga, laknak kaba hkra ai majaw, asak si sum mat ai mung mare masha moi mang hpe Myen hpyen gumshem dap ni kashun la kau ya ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 1 dap nawng daju, masat 253 dap nawng dap dung makawp maga ginra, Myitkyina Manmaw lam makau, Mali Yang Mayan kaw, July 26 ya shana daw hkying 3, manit 40 aten daram kaw na, KIA ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai lam nga ai. Mali Yang maga de na Japu de pru wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA masat 253 dap nawng dap dung ni hkap shingla gasat ai gawn, gasat poi byin wa ai rai nna, ya aten Japu hte makau grup yin ni hta lahkawng maga hpyen maja hkat nga ding yang rai nga ai majaw, gasat poi naw matut byin wa mai ai lam maram da ai re. Dai jahpawt hkying 9 aten daram hta mung, KIA masat 5 dap ba, masat 3 dap dung makawp maga ginra, Sadung ginwang, Gaw Nan mare makau hku shamu shamawt chyinglau lung wa ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 389 hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni, KIA hpyen hpung ni hte manit 15 daram gasat poi byin ai rai nna, dai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni gaw, lai wa sai July shata 23 ya shani Kampai Ti maga de lung mat nna, bai nhtang yu wa ai gaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi byin wa ai re hpe matut chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 2 dap ba ginra, Sumbwi Yang Laja Bum mare makau kaw, July 26 ya shani Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Dai mying tup hkrak n chye lu shi ai Myen hpyen gumshem dap, n-gun 80 daram lawm ai hpyen hpung ni gaw, lanai kaw nna mawdaw kaba lahkawng hte Panep mare du ai hpang, lagaw lam hte Shinglung mare hku nna Laja Bum maga de lai lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat dat ai gawn, gasat poi byin wa ai re hpe shawng lam lit nga ai ni kaw na chye lu ai. Gasat poi byin ai aten Myen hpyen gumshem dap ni gawn, mung shawa ni nga ai mare kahtawng maga, sanat laknak hkrup mara gap shadam ai majaw, Laja Bum mare na mung shawa salang langai, pala dingset hkra hkala hkrum ai re sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap dai ni gaw, mare masha nkau ni hpe mung rim woi mat ai lam nga ai hte, shiga hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ai re. Danai Lidu lam mayan hta Myen hpyen gumshem dap sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai ya ai Pyithu Sit hpyen hpung nkau ni mung, shamu shamawt chyinglau hkawm nga ding yang rai nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte gasat poi jahkring hkring byin nga ai re hpe matut chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Mandalay kaw nna hpyen sanghpaw li kru kaw hpyen laknak arung arai hte lusha ni hpe htaw nna, Jinghpaw mung ginra Manmaw maga de wa nga ai lam na chye lu ai. Ndai hpyen laknak rung rai htaw shalai ai sanghpaw hpe makawp maga ai hku nna, Myen hpyen gumshem dap hpyen n-gun 300 jan gaw, mare makau grup grup shim lam la ya nga ai sha n-ga, sanghpaw hkawm ai ten shagu ntsa lam hku nna mung, hpyen nbungli hte shim lam la ya nga ai re. Ndai hpyen laknak htaw ai sanghpaw li du ai ginra kaw gasat poi byin ai lam nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni kawn, sanghpaw hpe shim lam la ai hku na, masing nga nga hte galaw ai re nga na, mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen shamu shamawt lam ding yang galaw nga ai rai nna, nkau gaw kata mare kaw nnan dap jung nga nna nga taw ai zawn, nkau gaw Jinghpaw mung ginra de matut shamu shamawt hkawm nga ding yang re majaw, kata mare hte ni nawn ai mare kahtawng hkan na, mung mare masha ni shim lam n nga, hkrit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Samung Dingdung daw Muze Deng 105 Sai Hkau mare kaw TNLA hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin nga ai aten, Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba wa hkrat kapaw ai majaw, Sai Hkau mare na si sum mat ai asak 30 ning daram re ai mung mare masha moi mang hpe, Myen hpyen gumshem dap ni makoi mayang na ahkang n jaw ai sha n-ga, moi mang hpe mung sa kashun la mat ai hpe na chye lu ai. Asak si sum mat ai Sai Hkawm re na U Ai Law a nta masha ni kawn, makoi mayang lamang galaw nga ai aten, Myen hpyen gumshem dap ni sa wa nna, moi mang hpe sa kashun la mat ai re hpe chye lu ai. Sam mung dingdung daw ginra ni hta ndai laman, Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung ni hte gasat poi jahkring hkring bai byin wa ai rai nna, gasat poi byin yang, mung shawa ni hkra machyi ai lam, si sum ai manghkang ni jahkring hkring byin wa ai majaw, dai ginra na mare salang ni kawn, TNLA hpyen hpung ni mare kata n wa nga ya na matu lang hte lang tsun ai rai tim n madat ya ai majaw, mung mare masha ni ya na zawn asak shim lum lam grai hkrit tsang ra mat ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat gala helicopter, laknak kaba ni hte TNLA hpyen hpung ni hpe laja lana gap gasat ai majaw, ndai laman hta sha mung mare masha marai masum asak si sum mat nna, marai kru hkala hkrum mat ai re hpe, shi sawk aze zatang tang madun da ai. Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.